Kamu kapan kosong, Sweetie? Kayaknya aku harus beli baju lagi nih. Serius? Emang kamu kehabisan baju? Abis. Aku nggak tahu mau pakai apa lagi. Bukannya baju kamu selemari ya? Enggak. Iya sih. Cuma kan yang aku pakai itu aja. Bosan tahu. Coba deh kamu ubek-ubek lagi. Masa sih nggak ada yang bisa kamu pakai? Gak usah kamu suruh juga udah kali aku ubek-ubek. Emang nggak ada aja. Gini deh. Kamu mau nggak nemenin aku? Kalau nggak juga nggak apa-apa sih. Bener nih, nggak apa-apa. Kamu pikir aja sendiri. Kamu tuh nggak ngertiin banget sih. Iya, kamu mau belanja? Iya, aku temenin kok. Ayo, mau kapan? Gak tau ah, bingung. Gini deh, sekalian aku mau cerita. Jadi gini, aku tuh ngerasa kalau aku gemuk. Gimana menurut kamu? Enggak ah. Ah, kamu mah emang gak bisa lihat aja ya. Ini tuh gemuk tau. Celana aku tuh udah lebih ketat. Padahal gak habis cuci juga. Berarti kan gemuk, apalagi kalau bukan gemuk. Kamu itu sehat. Kamu tuh ya, selalu sok-sokan bikin semua jadi manis. Sehat lah, cabi lah, apalah. Aku gak bilang kamu cabi kok. Aku itu gendut, okay? Badan sekarang udah rada beda tau. Aku udah jogging, ngos-ngosan. Malah mau mati rasanya. Payah. Apa? Ah, ada kotorannya ya? Pasti ada ulatnya deh. Bukan itu. Pasti kamu tuh. Tuh kan, mulai lagi. Kamu selalu nyoba buat nyari kesalahan aku. Kemarin, aku makan gorengan, kolesterol aku naik, kamu nyalain aku lagi. Aku lapar, emang ada yang salah? Maksud aku, kalau kita ngerasa gemuk, harusnya bukan beli baju. Tapi kurangin tuh porsi makan kamu, olahraga kek, kardio gitu, atau apa kek. Selalu deh kamu tuh ya nyari solusi buat semuanya di saat yang aku butuh. Itu bukan solusi, Ta. Aku tahu ada yang salah sama aku, tapi aku gak tahu harus mulai dari mana. Yang aku tahu, aku harus beli baju yang lebih muat buat aku. Itu aja gak gampang buat aku. Iya, pasti berat ya jadi kamu. Maaf ya, aku gak bisa bantu banyak nih. Gak apa-apa. Kamu ngerti juga aku udah seneng kok. Makasih banyak ya, Sweetie. Kamu tetap sayang aku kan, walaupun aku gendut kayak gini. Pasti dong, aku sayang banget sama kamu.